Yohani fuing rakwawat-wataka miya duangarnan. Madagdag do ni ciwam jipada da waru. Humingar so matalian Mariam ni mangidu usag ni Yesu. Ham to na citaw rakwawi sundungu sudan ni mapakaru. Karanam malalaywa mangiji Simon Peter. Hakano ni kaglunan ni Yesu ama sinanaudya. Maniring jiram danyagap si Yesu duusag na. Namanjatan ngiuda ni pangayan siya. Karanam mangisipita kanu asaka masinanaudya Yesu duusag na. Sira nura raruam mayura sira malalayo. Am magragrapa uwasa ka ni Peter. Sundipan man mana makaranas do usag ni Yesu. Icingin nam milakay ibra na umacitana. Am janyi mangido saad na. Makaranas si Simong Pitam minatu may tupo sa sumdip do usag na. Amu milakay umacitana. Kano milakay ba ni pungus dado ni Yesu. Makuku pa matarik sukarumtadan. Uniman man ma ni makaranas do signuram sumdapuri. Macitan nam tunaranang aningi do minakapiluan na namabi. Am jidapatan ngiu pipi pangayan no ciring do suisyo. Dukawakwak na kapiluan namabi. Karanam may ulira na siya mangira na dubarida. May tatanak si Maria am lavido pantunusag ni Yesu. May ratatangam itsingi na amay pangidusag na at tumitas siya. Am tumakasita surarwa ka tinsinan niya matadutwa. May ay busop malava nga am lisnado ni pangayanda si Yesu. Asam amyendo ni pipawanda siya. Asam amyendo ni yanano ayina. Maniring siya di Mariam, ikong umuilavi. Maniring si Mariam, danyaga po kataw-taw na ni Yesu panirsiringan ko. Kudyatan ni uyada ni pangayan siya. Iptad na utsiring nam, tunacita si Yesu may tatanak dutangayin. Amjin natin ngiuka si Yesu na. Maniring si Yesu jam. Ikong umuilavi. Sino mo kalagan? Mannakanakam si Mariam. Alayawi at tumalamurong no pimuamuan niya. Amuro ni pancen niya jaso. Nui mo yan ni mapijit so kataw-taw na ni Yesu pancani jakan mo ni pangayan siya. Tamang ikuwa pendudya. Maniring si Yesuam mo Maria. Citaun na ni Mariam sirsiringan na no ireriyak da no sipolay. Maniringam laponi. Upipi pangayan nam mga nanawu. Maniring si Yesuam di mo minaniyakan. Taya ko pa dyan ni mangi jiyama. Hangi dakaktu kudut sinaya. Kapan cimunya jiraso kukapi sinawulya mangi jiyama ataw dututa. Tayaran nam takadubutan na taw dutu. Karanam mangira na si matalian Maria. Mancinya duma cinanaw ji Yesu do. Kani makacita na si Yesua. Kapan cinanu minaciring na siya ni Yesu. Agap no ni ciwam malubot sila umacinanaw diya. No kanunangam ni pakapya daw pangnebana ni sletan. Tay kanyang daw panipanyirsingan dano tao duyutay. Karanganam tumitatanak si Yesu dutangayin da. Maniringam makapya kamu sununudan. Ti kana uciring nam ipacita na jiraw limana. Kanu tagtagrang na. Sunyi kasasari da ni makacita si Yesua panirsiringan da. Maniring si Yesu jiram.
maka pia kamu sununudan. Tukumanguray siyama ni tumuwijaken. Suikak makusanga tumuwijinyo. Karanam awawan nasira. Manyiring pajiram. Awapin nyo seri na niya mataduto. Nusivunasin nyo raratan utawam. Tuda vunasrana. Ujin nyo vunasasu raratanam. Javunasu raratanda. Asaduraru suika karwana. Macina na uji Yesu. Maingaran so Thomas. Uka sayang nungaran nam. Sinyami itubungan ni matarakatawu. Iyaran nam. Diyan ni machikaw jiranu kay ni Yesu. Maniring sirawu karwandam. Naman ni machita si Yesu apan nirsir ngunta. Maniring si Thomas jiram. No si machita kun na akapator kuso rukap kudo. Ni payurayan dasu 5 na jujika. Kapinan kudo tagtagrang nam. Urisaw no anuingan ko diyam. Ikaw wawun na ruwam, malabot pa siya machinanaw di Yesu. No kanunangam, machilubot na jira si Thomas. Mang nabsira do kalubutan davari. Am tumitatanak si Yesu do tangayin. Maniring jiram, makapya kamusununudan. Maniring di Thomasam, 45 dudya. Cita pala 5 ko. Pacisingan kapinan mudo tagtagrangko. Tau siya na ukaji mo mangan wanuinganan. Sui pangano yung muan. Manirang si Thomas di Yesuam. Mupanyirsir na tao do toko. Manirang dia si Yesuam. Muna anuingan yakin. Tamunan ni macitayakin. Amutungan no yung jaken aja ni makacita jaken am ti yap ya siruri. Aru padang uminavari na do tangay numachina na udya. Mape ro kabavari. Ami aja ni padket duwa kong iya. Uya ni padketan sukarwan na duwa kong iyam. Anu ingan nyo di Yeswa misaya. Anak niya mataduto. Umanga no yung atawam. Maap daw tumi yun nga ikawino pada.